Logan, I just got a call from Gabe. He secured a radio but was recaptured. Where is he? In the arcade. Location is up. Hurry. On it. O jevve nut en Plan B? En Plan B bräik hun. You hear? We're preparing for evac. Already? Yeah. Entire timetable's fucked up. It's now or never. How much time we got left? An hour or two. Not longer. You ready? I'm always prepped for a fast evac. I've got everything I need in my kit. Same here. Listen. Regroup on me. Understood. Same here. When this is done, look me up. I can get you more work. Prepare for entry. Aha. Thanks. Stacking up. All good. Wie sullen denn da rum? In position. Pass auf. Zwei Mann. Ja, ich sag mal, wir sprengen die Dier weg. Einer da hinten. Hey man, once this is finished, a bunch of us are throwing a party on the 19th. Where at? Morocco, at Salim's. Breach and clear. Morocco? Placing charge. But they don't have. Und, Mann, war das sauber? Den noch reingedroschen, den hab ich durchlöchert. Ja, was haben sie denn da schön? Ja, den Kalender über geile Glocken. Statt über geile Puppen. Ja, wie schaut das aus? Haben sie gar nicht durchgeräumt. Und? Bock auf ein Sandwich? Stack up. Stacking up. Wie schaut das mit der Munitionskiste? Bräuchte Granaten. Open and clear. Will do. Open and clear. So wie du das gelernt hast. Clear, sagt er. Aha. Nothing yet. For now, stay frosty. Prepare for entry. Alter, Burm. Ich geh da her. You'll have to move. Geh weg da. Geh fix. Irina called. Immer der Gegenverkehr. Oh shit. Fucking control freak. In position. Sound suppressors on. Sir. I'm tired of these Colombian Da drin haben wir. Fuckers got no Ein Mann. Damn it! Du, geh, Bruder. Da sagt er, vier Mann, oder? Drei unten, einer oben. Eyes open. There's trouble. Good. I'm tired of all this walking. Jetzt, wenn die die Tür sprengen, dann prügelt den einen weg. Hätt ich gesagt. You know who the hostiles are? Negative. Keep your eyes open. Der steht da hinten. Just gonna keep walking around? As long as someone's out there. Breach and clear. Seid ihr ready? Placing charge. Engaging tango. Hostile down. Hostile eliminated. Also, Burm, Respekt. Dafür kriegt er einen Orden. Regroup. With pleasure. So, jetzt möchte er aber mit Lützi. Stack up. Stacking. It looks like the only way to reach the lobby from here. Wer quatscht da rum? Gibt der Grund zum Quatschen? Also, Feinde sind keine da. Ja, hier seid ihr ja. Ihr Bengel. Des hammer gleich. Prepare for entry. Stacking up. In position. So, pass auf. Mit der Sprengung haut die zwo wickert. Breach and clear. Placing charge. Engaging tango. Clear. Zeig, do hinten hängt er. Nothing yet. Back on me. Affirmative. Was sagt er? Hast du einen? Bei der Waffenkistel. Irina called. Keep your eyes open. Oh, Stack up. Stacking. Control freak. In position. So, da gibt mer jetzt. Wie schaut do aus? Desert Eagle. Aktuell hab ich die do. 12 Schuss. Die hat 10 Schuss. Nimm die do. Oh, zur Abwechslung e andere Knarre. Nimm e große hier. Ja, Mann, für die hier. Die Macho-Wumme. Das macht mir Eindruck, wenn du mal loslegst. I'm tired of these Colombian mercs. Fuckers got no discipline. Pass auf, do zwo Mann. Wie schaut do rum aus? Oha. Find anything? No, stop asking me, man. Just doing my job, asshole. Pass auf. Der spaziert do rum. Do hinten is noch einer. Du, geh mal, renn di bloß zusammen, du. Ich müsst dann den wegknipsen, wenn's ruppelt. Freunde, wir zünden. Breach and clear. Placing charge. Und, war das geil? War geil. Clear. Double time. Roger. In position. Also Michael und Jung, langsam werden mer. Da kommt Doji. Ein Reichsadler. On me. With pleasure. We're with you. Und was sucht ihr da hinten? Mit renovieren. Pass auf, da ein Türchen, da ein Türchen. Der Garten sagt er da hinten. Oha. Da wird's ein bissel großflächiger. You hear? We're preparing for evac. Already? Prepare for entry. Entire time. Ja, du Bauer, der ballert schon rum. Frag and clear. Frag and clear. Frag and clear. Contact. Flashbang, schau weg. Hustle! Looking for another bad guy. In position. Engaging Tango. Down, down! That's a negative. Go, go! Shit! Ah! Der fliegt wahrscheinlich oder so. Take care of him. Fliegen wir den zusammen. Down. Cover me. Just cover him! Also, Leit, one Schlamassel. Un wir waren ja da vorn. Also, Michael un Jung, hab ich zu früh gelobt. Wie schaut da hinten aus? We're with you. Vielleicht san wir da besser dran, hä? Geht mit durch hier. Stack up. Stacking up. Un gib um, nicht rumballern. Go silent. Will do. Ich schau mich da auf, was da los ist. Hey, Kollege. Was sagst denn? War der da gut? Eher nicht, oder? Da ist ein bisschen durchgelaufen. Der da hinten. So, die Herrschaften kannten. Von da können wir gehen. Mehr passen. Sie stehen links. Aber Kumpel, die Position da vorne, die gefällt mir. Da hab ich freie Schussbahn. Da zwei, da einer. Was spricht denn da drüben schön? Der ist fix. Der hat gesessen. Hear that? Und Mann, möchte was? Open and clear. On it. Contact Tango. Freunde, droppt mir hoch. On me. Vorbei getroffen. Under heavy fire! Heavy Fire brauchst du, ja, du. Dann kriegt er Heavy Fire. Paramona, geht mit zu. Depp, Go. Ja, sie. Confirmed. Gerade spielt die Musik. So, der Rotter da, wo ist er? Mit dem Rottermann. So, zeigt euch. Ja, amigo. In position. Ich glaub, der verarscht mich nimmer. Go, go. Hooah. Kurahi, was ist das? In position. Hustle. Confirmed. Die rechte Flanke sicher. In position. Meistens tot sicher. Fall in. Copy. Did you get the directive? What? Rome is burning? Yeah, I'm not sure I'm comfortable with it. Me neither. Wo is da Burn? Prepare for entry. But I've never shot a teammate in the back. Da brennt jetzt gleich die Luft, wenn ich losleg. Same here, but what are we gonna do about it? We can warn some of the guerrillas. Let them know Irina's exit strategy. Da zwo, da einer. Bullet to the back of their heads. Maybe, but they won't believe us. They're too loyal to Irina. And the minute we don't kill them, we'll be the ones. Ja, das mache mer. Christ, so you're saying we have to do this? Unless you know a way around it. Yeah, that's what I thought. Mit de Blechgranaten? Return fire only. Return fire only. Flash and clear. Flash and clear. Flash and clear. Ihr liegt schon. Tango down. X-ray down. Double time. You are weapons free. Respekt, Burm. Und? Welche Party geht do? Kenne mer kone. Hustle. Roger that. In position. So, jetzt hoff ich doch, er knallt mich nicht ab, wenn ich rausgeh. Das gefällt mir gar nicht schön. Was sagt er jetzt? Da hinten. Get over here. Roger that. Komm, zusammenbleiben. Wenn wir sterben, dann sterben wir alle zusammen. Der rüttelt rum, schön. Corsair, eliminate Tango! Das hab ich aber nicht gesagt. Tango! Flashbang! Mehr Flashbang! Reloading! Also besonders genau is mei Knarre nicht. Auf 3 Meter Entfernung nicht getroffen. Hold up. Holding. Und die Dame da unten? Wobei, da war ich schon. Regroup. Copy that. Following. Police! Take 'em! Engaging Tango. Grenade! Prepare for entry. Ja, wo treibt der schon wieder? Soll ich die zusammenflicken? Du, wenn die aufsteht, dann kriegt er einen Arschtritt. Dann lauft er freiwillig. Feeling better? Christ, that hurt. Stack up. Stacking. Unable to comply. Nein, quatsch nicht rum. I can't do that. In position. Sind die da drin? Circle from Hell. Ja gut, da bricht gleich die Hölle aus. Einmal loslegen. Da seh ich aa keinen. Komisch. Aber laut Plan muss ich da rein. Kuckuck. Wer geht da drum? Ja, wer geht da schön? Ein alter Freund. Der Mister Sam Fisher. Hey, ich sag da, ein Hinterhalt. Regroup on me. Will do. Ja, die Werfmaschine geht runter, oder? On your six. Hey, who's there? Son of a bitch! It's about time, Keller. Wer flüht rum, ha? Bissn mehr Anstand, Soldat. Can't work with you in the way. Free Gabe. Stop squirming. Get these cuffs off me! On overwatch. Where the fuck were you? I knew Chavez should have put me in charge. Enough, Novak. Hey, de Mona geht lieber in Deckung. Where were you? Da geht gleich rund. I wouldn't have left you behind, Keller. Hey, I didn't leave you behind. I barely got out myself. Now stop acting like a goddamn rookie and tell me where Khan is. Ich glaub, ich geh dahinter. How the fuck should I know? They kept us separate, but he's in here somewhere. Shit, incoming! Gabriel, get behind cover! Incoming! Go, go, go! Komm, geht in Deckung. Der is tot, die dumme Sau. See how you like this? Get your head down! Son of a bitch! Lost contact! Tango down. Threat neutralized. Watch your eyes! Flashbang! Oh, God! So, Bein vorbei. Einer liegt. That was bloody. Help him up. Will do. Hat er aufs Kreuz geschossen? I'm up, I'm up. Mag change. In die Schulter. Er steht ein bissel verkehrt, ha? Acknowledged. In position. Die Damen, oh, die schießen auf mich. Get behind cover! Young's down. Young's down. Cover me. Ja, toll, Typ. Da drum hast du aber die beste Deckung. Engaging Tango. Double time. Geht's um. On it. Tango neutralized. In position. Tango neutralized. Contact Tango. Go, go! Heading out. Moment, bleib da. Hustle! Ihr seid ja wahnsinnig. In position. Reloading. Hostile down. Engaging Tango. Threat eliminated. Die Waffe meiner. Hostile down. Take them down! Make them pay! Warte mal, der is rum. Der Blitz. Kuckuck, zeig dich. Vernascht und so net. See to him. With pleasure. We're not running from you! Mal nicht rum, glaub mir. Good to go. Much better, thank you. In position. Hostile pacified. Joe, we have Gabe, but no Khan. Roger. I have an exit to the roof near you. We'll land on the roof for Gabe. Okay, time for you to head up to the chopper. Take the exit. Fine. So, muss ich diesen Depp mitnehmen? Wo is er jetzt hin? Und, wo is er? Futz is er schon. Dieser Depp. Na gut, wenn er meint. Er braucht zumindest nicht drauf aufpassen. Aber Kumpel, hast du gespeichert? Go, go. Understood. In position. Go, go, go. Affirmative. So, man müsste nach unten. In position. War da net en Trepperl? Go. With pleasure. In position. Ey, geil, was hammer do? Car Racing 2. Dante's Arcade. Er is schon drunten. Get over here. Roger. I want to pay these bastards back as much as you do. This isn't about payback. It's about doing our jobs, and you're not equipped for an assault. Report to the chopper, now. Und Mann, wie schaut's denn aus? Hast du en Plan? Kennen sich aus? Schaut bei mir nix aus. Frag mich noch, ich hab en Plan. Prepare for entry. Backing up. Ich hab kein Plan. Er is e bissel tot. Oida, oder das Ding. Position. Go, go, go. Sir. Contact Tango. Young's down. Also, Depp. Grenade! That'll do it. Take them down. We have their shot. Hostile eliminated. Und die Tangos, hat dir das gefallen? Ein Blei-Inferno. Was für uns? Da bald noch wieder nebengeschossen. Double time! Confirm! Oh, Double Time. In position. Threat eliminated. Heavy on the trigger. Sei fix, der Pfeiler. Get behind cover. Reloading. Heads down. Take him. Good shot. Und? Den Macho, wo mer haut rein. Scheiße, haut rein von hinten.